Nyob zoo, ntawm no kuv yog Lis Vaj. Hnub no kuv yuav los hais zaj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Zaj dab neeg no nws hais txog ntawm ib tug poj dav thiab ib tug niam hma. Puag thaum ub muaj ib tug poj dav, nws ncig ntuj ncig teb nws los txog nram ntawm ib tsob ntoo. Tsob ntoo ntawd kuj yog tsob ntoo ntxoov thiab zoo nkauj kawg. Nws thiaj txiav txim siab los ua tau ib lub zes rau saum tsob ntoo, los nteg tau ib co qe. Nws puag puag tsis ntev ntawd xwb nws cov qe kuj daug tau ib co me nyuam dav coob coob nyob rau hauv. Nws niaj hnub mus nrhiav noj nrhiav haus rau qhov txhia qhov chaw, mus nrhiav me nqaij ub nqaij no, me kab me ntsaum coj los pub rau nws cov me nyuam. Yog li ntawd muaj ib hnub ces ib tug niam hma nws kuj yug tau ib tug me nyuam mos mos. Nws muab tso rau hauv lub qab ntoo, nws kuj niaj hnub mus nrhiav noj nrhiav haus tib yam nkaus tus dav ntawd thiab. Tab sis mas tus niam hma no nws hlub hlub nws tus me nyuam, nws nyuam qhuav yug tau tsis ntev, ces tus me nyuam tseem mos mos, nws mus nws kuj mus tsis deb, nws mus ze ze ntawd xwb. Mus nyab saib saib puas muaj dab tsi los ho nrhiav tau yam puas coj los noj es txhob tshaib plab thiab xwb. Ces yog li ntawd tus dav no ya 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 los ces tus dav los pom tus me nyuam hma nyob rau hauv ib lub qab ntoo. Tus me nyuam hma tseem mos mos ces nws xav zoj hais tias tau tus me nyuam hma no ces nws cov niam tub yuav txaus noj ntev, yuav pab tau li ib ob hnub ntag. Ces nws txawm cia li nthuav tis kiag ya loo los nthos nkaus tus me nyuam hma. Thaum tus niam hma nws pom kiag hais tias tus poj dav los nthos nws tus me nyuam lawm, nws khiav ceev ceev los nws thiaj thov thov hais tias, thov koj tso kuv tus me nyuam. Kuv tus me nyuam kuv nyuam qhuav yug tau tseem mos mos liab li, kuv hlub hlub, thov koj tso koj txhob coj mus noj. Tab sis tus dav nws tsis tso tseg hlo li, nws cia li nqa hlo rau saum tsob ntoo lawm. Thaum tus niam hma saib ua cas tus dav no nqa nws tus me nyuam rau saum tsob ntoo, tus hma yeej paub kiag hais tias yog li ntawd nws yuav tsum muaj nws lub zes nyob saum tsob ntoo thiab xwb ntag. Mob siab dhau hwv lawm ua tsis tau li cas, nws ntsia kiag pem ib lub tiaj, ua cas tib neeg tseem tab tom hlawv teb liab pes vog, tseem cig nplaim liab ploog pem xwb. Nws chim siab dhau hwv lawm tsis paub yuav ua li cas, nws thiaj khiav ceev ceev mus txog ntua rau pem lub tiaj lawv hlawv teb pem. Ces lawv tab tom hlawv teb liab pes vog ces nws saib zoj muaj ib tug tw taws tseem cig nplaim liab ploog, nws thiaj li xuas qhov ncauj ntho nkaus tau tus pas ntawd, tus taws ntawd, nws khiav ceev ceev los rau hauv qab ntoo. Thaum tus niam dav no saib zoj ua cas tus maum hma no txawm sis nqa tau ib tug tw taws liab liab khiav ceev ceev los rau hauv lawm ntag. Tus niam dav thiaj xav zoj hais tias, o, zaum no ces yog hais tias kuv tsis tso nws tus me nyuam rau nws ces ntshe nws yeej yuav hlawv tus ntoo no kom kuv cov me nyuam tuag lawm thiab lauj. Ces tus niam dav txawm hais tias, thov koj, koj tsis txhob hlawv tsob ntoo no, koj hlawv tsob ntoo no ces kuv cov me nyuam yeej kawg tuag thiab xwb. Es thov koj tso txhob hlawv ntoo tso, kuv mam li tso koj tus me nyuam los rau koj. Ces tus maum hma hais tias, kuv hlawv tsob ntoo no tiag, koj puas paub hais tias koj nqa kuv tus me nyuam lawm mob kuv lub siab npaum li cas? Ua li cas kuv hlawv tsob ntoo no xwb ho txawj mob koj lub siab thiab? Koj nqa kuv tus me nyuam lawm yeej mob kuv siab, thaum kuv hlawv tsob ntoo es koj cov me nyuam kub hnyiab yeej mob koj siab tib yam nkaus. Yog li ntawd koj xav kom kuv txhob hlawv tsob ntoo no, koj cia li tso kuv tus me nyuam los rau kuv xwb ces kuv yeej tsis hlawv thiab. Yog koj muab kuv tus me nyuam noj lawm ces kuv kawg hlawv tsob ntoo no, ces koj cov me nyuam yuav tsum tuag tas ib yam kuv tus me nyuam thiab. Koj puas paub hais tias mob koj siab npaum cas ces nws mob kuv siab npaum li ntawd thiab. Ces yog li ntawd tom qab tus niam dav nws hnov tus niam hma hais li no tag, nws thiaj hais rau tus niam hma hais tias, thov tso koj tus hluav taws tseg es txhob hlawv tus ntoo no, es kuv mam li tso koj tus me nyuam los rau koj. Yog hais tias koj hlawv tus ntoo no ces kuv cov me nyuam yeej yuav tuag tas tib yam nkaus thiab. Ces yog li tus niam hma thiaj hais tias, tso kuv tus me nyuam los rau kuv ces kuv tso koj tseg xwb. Ces tus niam dav thiaj tso tus me nyuam hma rau tus niam hma, tus niam hma thiaj coj nws tus me nyuam, nws hlub hlub plhws ntshis mus rau tom rov qab ntoo lawm. Yog li ntawd nyob rau hauv zaj dab neeg no muaj lub ntsiab lus hais tias, peb ua neeg nyob yog hais tias koj yuav ua phem rau ib tug neeg twg, koj yuav tsum xav hais tias yog luag ua phem rau koj ne ua li ntawd puas mob koj siab thiab. Muab piv txwv li hais tias yog koj yuav tham luag tus txiv los yeej yuav mob luag siab. Yog li ntawd luag ho tham koj tus txiv los yeej yuav mob koj siab thiab. Los yog hais tias koj tham lawv tus poj niam los yeej mob mob lawv siab, lawv ho tham koj tus poj niam los yeej mob mob koj siab. Yog li ntawd Peb ua neej nyob yog koj ua dab tsi los yuav tsum saib kom zoo zoo es mam li ua es thiaj li tsis muaj kev nyuaj siab, tsis muaj kev cov nyom nyob rau hauv yus lub neej. Yog li ntawd, kawg no vam thiab cia siab hais tias nyaj koj yuav khaws tau yam puas zoo coj los pab rau koj lub neej. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas nej los nrog kuv mloog ua ke. Mloog tas ho pab subscribe pub rau kuv thiab, es peb mam sib ntsib dua.